Let's go. We're live? We are live. Estamos en Tenerife. vivo desde Tenerife. Sexuality is a nice topic to talk about sometimes. Es un tema agradable del que hablar de vez en cuando. My oldest son Mi hijo mayor is a philosopher es un filósofo of 18 years, so de 18 años, very convinced with his optic, muy convencido de su óptica, but it's pretty cool. pero está guay. So he's in favor of gender abolition. Él está a favor de la abolición del género, de los géneros. Like, we don't ever say man, woman, he, she. Como nunca decir hombre, mujer, él, ella. She's in favor of getting rid of the concept of difference at all. Está a favor de quitar cualquier tipo de diferencia por completo. I mean, society is still fighting to give equal pay between men and women. Y la sociedad está intentando todavía de dar una paga igualitaria a hombres y mujeres. And he's working like on this concept of Y está trabajando en ese concepto. when you fill an application for a job, Cuando llenas un formulario para un trabajo, there should be no box male no female. debería haber un cajetín que diga hombre o mujer. It's irrelevant. Es irrelevante. Okay, you want someone who does the job. Quieres a alguien que haga el trabajo. Okay, if you don't intend to have sex with someone, Si no pretendes tener sexo con alguien, their gender doesn't concern you, su género no te debe de concernir. and their orientation doesn't concern you. Y su orientación tampoco. He says medically, Médicamente, at the medical level, al nivel médico, that's like super science, eso es superciencia, very advanced medicine. medicina muy avanzada. It is not possible to No es posible identify identificar if you are a man or a woman si eres un hombre o una mujer at the medical level. a nivel médico. It is possible to identify Es posible identificarlo, which sexual organs are on your body, los órganos sexuales que están en tu cuerpo, but it is not possible to identify if you are a man or a pero no woman, identificarlos con ser un hombre o una mujer, or if you have a gender o si tienes un género at all. por completo. And he's very in favor of that. Y él está muy a favor de esto. He's in the non-distinction. Está en la no distinción. It's pretty advanced. Es muy avanzado. He says there is Dice, no difference no hay diferencia between a man and a woman. entre un hombre y una mujer. But he says this from his point of view. Lo dice desde su punto de vista. I say, I understand what you're trying to say, Entiendo lo que tratas de decir, but there's a fucking obvious difference pero hay una jodida obvia diferencia for any human who has looked at a para body cualquier humano que ha mirado un cuerpo between a man and a woman. entre un hombre y una mujer. You know, it's very nice to philosophize, Es bonito filosofar. but then there's a manifest reality we have Hay to una deal realidad with. manifestada con la que tenemos que manejar. And he answered, Y respondió, Dad, sometimes I'm afraid papá, a veces tengo miedo when you're like 75 years old, de cuando tengas 75 años, how antique and close-minded you will be. lo anticuado y cerrado de mente que vas a hacer. I said, do you remember what job I do? ¿Te acuerdas del trabajo que tengo, a lo que me And my dedico? other son in the back seat of the car Mi otro hijo en la parte de atrás del coche says, dice, Dad, don't papá, worry. papá, ni te preocupes. You are by far the most open-minded human that we know, okay? De lejos eres el hombre con la mente más abierta que conocemos en el I said, mundo. okay, all right. Okay. Shit, I thought I was Mierda. losing it. Yo pensé que me estaba perdiendo. But you see, Pero ves, at one point a child en un punto el niño goes in a state va a un estado that he needs to just be que by necesita himself. estar por sí mismo. And my children Y mis hijos don't need to do it through a revolt. no necesitan hacerlo a través de una revolución. But there are these moments Pero hay estos momentos of
complete denial of dad's opinion, de completa negación de la opinión de papá, which is kind of funny lo cual es divertido because, it's not always about politics. porque no siempre es sobre política. He says there's no difference between, he didn't say all the time there's no difference. No dijo todo el tiempo que no hay diferencia. Sometimes he says there's no difference. A veces dice que no hay diferencia. But other times he said Otras more veces accurately, dice más precisamente, you cannot define a woman or a man. no puedes definir a un hombre o una mujer. And now I like that. Ahora, eso sí me gusta. I like that. Eso sí me gusta. So I tell him, Entonces le dije, as a trap, como trampa, are you attracted to men or women? ¿te gustan los hombres o las mujeres? He's saying about, being undefined. So, Está but diciendo are you ser attracted to indefinido, men or pero women? ¿te atraen los hombres o las mujeres? He's the one who tricked me. Él es el que me puso una trampa a mí. Dad, this is still defined. Eso sigue siendo definir. I am attracted to feminine forms Me siento atraído por formas femeninas who must not necessarily be carried on a woman que no necesariamente deben ir ser llevadas por una mujer, because it doesn't matter. porque no importa. Wow! Yes! Sí, This is freaking awesome. es maravilloso. And he thinks he's revolting against his dad. Y cree que está en revolución And I'm contra like, su papá. that is the fucking point. Ese es el punto. Like, we are in total agreement. Estamos totalmente de acuerdo. He just needs the state Él of solo necesita el paso liberation from parenthood, de liberarse de la paternidad. And I allow him to live that Y le permito hacerlo because it's a good step in his growth. porque es un buen paso en su crecimiento. It's really awesome. Es maravilloso. Maybe one day he'll watch this video. Oh, Quizás un she's día vea dad, este you did it. vídeo. I was 18. Yo tenía 18 It's años. still good wisdom. Sigue siendo buena sabiduría. Can you consider this? ¿Puedes considerar esto? Freedom La libertad of definition. de definición. I will remain heterosexual. Voy a seguir siendo heterosexual. I'm not going to say, I need to experience absolute freedom. No voy a decir, voy a experimentar absoluta No, libertad. I don't believe in forcing experiences that you're not into. No creo en forzarte a experiencias en las que no sientes o no crees. It's irrelevant also. Es irrelevante también. There's many saints who never had sex in their history. Hay muchos santos que no tuvieron sexo en su historia. So the entire topic of sexuality Entonces el tema al completo de la sexualidad is irrelevant es irrelevante in the context of en self-realization. el contexto de la autorrealización. You have it or you don't, like ¿Lo tienes o no lo tienes? whatever your path, Cualquiera que sea tu camino. but it is not a subject that matters No es un tema que importe in evolution. en la evolución. It matters in human drama, Importa en el drama humano, in how you emancipate yourself. en cómo te emancipas. It is not at all a necessity in any way, No es una necesidad de ninguna manera, but you can have it if you want, pero puedes tenerlo si quieres and you can be without it, and y puedes estar sin it ello. doesn't. You're not gonna miss something of God. No vas a echar de menos algo de Dios. Okay. I find it pretty cool. Lo encuentro guay. The concept I'm talking about. El concepto del que I hablo. find it pretty cool. Sex, yeah, También encuentro muy guay el sexo, but it's not a necessity. pero no es una necesidad. I've often spoke of sexuality Con frecuencia hablo de sexualidad for the purpose of personal growth, por el propósito del crecimiento personal, because humans porque los humanos tend to develop drama around sexuality. tienen tendencia a desarrollar drama alrededor de la sexualidad. We agree, right? I mean, Estamos de acuerdo, ¿eh? it's not just sex; it's No desire. es solo el sexo, It's es el deseo, relationships. son las relaciones. I mean, there's a dude and a girl Hay un chico y una chica that are a couple, que son pareja, never had sex, nunca han tenido sexo, will never have sex. nunca lo tendrán.
The difference between lovers and friends La diferencia entre amigos y amantes usually is the sex. normalmente es el sexo. Okay, so they call themselves lover, they're Se actually llaman friends, amantes, de hecho son amigos, but it doesn't pero matter. no importa. You know, they're just friends that like to Son hang out all the amigos que les time. gusta estar juntos todo el tiempo. You know, maybe they're exclusive in giving hugs. Quizás son exclusivos en darse abrazos. They go to the seminars to hug everyone. Okay, Van no, a un not seminario y se that. abrazan a todo el mundo, entonces no, tampoco Okay. es eso. They're exclusive in Son giving exclusivos hugs en dar that abrazos certain way. de una cierta manera. I mean, Ok, that's their sexuality. esa es su sexualidad. It's not based on orgasms. No está basado en orgasmo. Cool. Está guay. All right, sure. Why? Está bien. Why ¿Por qué not? no? You see? It's not an objective to achieve. No es un objetivo a lograr. Saying some people do that, and it's like, yeah. Algunos santos lo hacen, sí. All right. Está bien. Definition La definición that we give ourselves by looking at the surface. que nos damos al mirar a la superficie. I am a man. Soy un hombre. I feel a man. Me siento un I hombre. look like a man. Me veo Behave como un like a hombre. man. Me comporto como Think un hombre. like a man. Pienso como un My hombre. girlfriend reminds me all the time I Mi think novia like me a man. recuerda que Think pienso like a man como all un the- hombre. Yeah. Sí. I do that. Sí, lo hago. That's just because it's how it came out, you know. Es simplemente porque es como salió. You know, some trees grow like that. Algunos árboles crecen así, Some trees grow like otros this. crecen así. I grew like that. Yo crecí así. It's not because I must be like this. No es porque yo deba de ser así. That's what nature produced Eso es lo que la naturaleza produjo, as me. como yo. As Maha Vajra, Como Maha Vajra, I tend to be masculine, tengo tendencia a ser masculino, life after life. vida tras vida. Didn't feel that Maha Vajra No sentí ese Maha Vajra being feminine siendo femenino in those few life as a woman. en esas vidas que he tenido como mujer. That's if you believe in Y reincarnation. eso es solo si crees en la reencarnación. If you don't, just take this as a big metaphor. Si no, contemplarlo como una metáfora. It doesn't really matter, actually. No importa, de hecho. I could have even not spoke about this part Podría ni siquiera haberlo hablado de eso. because you know reincarnation is so subjective. Porque And la reencarnación es tan subjetiva. for some, it's more opinion than Para algunos es experience. más una So opinión que experiencia. forget it. Olvídalo. All right. Bien. So Entonces, I was playing estaba jugando Dungeons and Dragons online, Dungeon and Dragon, Dragones y Mazmorras en línea. and I had time in my evening for a game Tenía un tiempo libre en mi tarde para una partida during the full lockdown of the pandemic. durante el encierro de la pandemia. So it's okay. It's like I'm not just gonna watch another series on TV. I'm gonna No voy play a ver otra serie de televisión, voy a you know, jugar. the most human contact I can. El máximo contacto humano que puedo tener. Go on these forums like who's looking for players. Ir a estos foros, quién Okay. busca un jugador. And there's this group that is really cool Y hay un grupo que está muy guay because they are queer. porque son reinas. Queer. LGBTQ. Ah, no. LGBTQ. Yeah, yeah, Lesbian, reina. gay. Reinona. Reina. Yeah. All right, you guys, what is a Spanish term? Queer. Sí? Okay. Reinona. In Spanish, queer exists. Okay, anyway, it's like very open-minded LGBTQ, all right? Gente del colectivo All right. LGTB Which is abiertamente. like, all right, the game is nice, they know the rules. That's what El matters. juego es Okay, bueno okay. y conocen las reglas. Stop Okay, talking about dejen de this. You're hablar just acerca like, de eso, hey, como let's talk about queer vamos a for hablar 5 minutes. de No. las reinonas Okay, 5 minutos. I was gonna play Dungeons and Dragons, Iba a jugar Dragones y Mazmorras. and like I said, just stop talking about it. Como You dije, guys in the dejen back de are still hablar de talking ello, about siguen queer. hablando Stop sobre it. ese tema. I want to Paren. teach Quiero something, enseñar algo. and your mind, Y tu mente, relax, go on. relájate, vamos. And I'm just there, Estoy ahí, talking, hablando, acting, actuando, playing a game, jugando. and you know,
For them, I appear very heterosexual. Y para ellos yo me veo bastante heterosexual. I'm a old white man Soy un hombre viejo blanco that chooses these kind of actions in my que character, elige este tipo de acciones en mi personaje, who's an old white man, que es un hombre viejo blanco. and everyone has a rainbow or Y a todos unicorn tienen somewhere in their un characters. arcoíris o un unicornio But en su it's a personaje, Dungeons and Dragons pero es game. dragones y You mazmorra know, you play. y juega. And one of them says, Y uno de ellos me dice, you are so cool. eres tan guay. The only problem I El have único with you problema que tengo contigo is that you are not queer. es que no eres un queer, no eres una You're, reinona. you're a straight old dude. Eres un viejo heterosexual. I said, you have built movements, Has construido movimientos, tú, parades, eh, paradas. You know, like you go in the street. movimientos, desfiles, Yeah. Based on the context basado en el contexto of not judging someone's sexuality. de no juzgar la sexualidad de alguien And you judge me for being straight? y me estás juzgando por ser hetero. You're doing exactly what you Estás haciendo despise. exactamente lo que odias. Do you realize that? ¿Te das cuenta de eso? It's like, shit, yeah. All of them Oh, except mierda. her. Todos menos all of them. ella. Oh, yeah. Oh, Shit. sí, sí, wow, sí, that's mierda. cool, you know. But her says, but you Pero have ella no dijo, idea, "Pero no all the tienes things we idea, have to go through. todo lo que hemos tenido que vivir. Exactly. Exacto. They had to Ellos fight tuvieron que pelear in a world that en un was mundo violent que era violento against their freedom. con su libertad. They had to invest Tuvieron energy. que invertir energía. Now they have just to argue with old people, Solo tienen que discutir con gente vieja. and otherwise they starting to function very well in society, Empezaron a funcionar muy bien en la sociedad, like anyone should. como cualquiera debería. You do you, I do me, you know. Tú haces a tu manera, yo hago la mía. But it was cool Pero estuvo guay to see that ver this person que esta persona reached the point of llegó al judging punto de juzgar the most common sexuality, la sexualidad más común. because you know homosexuality is still a minority. Porque la homosexualidad sigue siendo una minoría. It's not like there's not 50% of people. No es el 50% de la población. Yeah, it's you see, the thing is, Entonces, la cosa es, what comes out of nature, lo que sale de la naturaleza, you take it as it is. lo tomas tal y como es. It is a seminar of revelations from nature. Es un seminario de revelación de la naturaleza. So I'm just using Entonces, this estoy small usando topic este pequeño tema to give you an example para darte un of the ejemplo attitude de la actitud towards anything else hacia todo lo demás, on how nature does de stuff. cómo la naturaleza hace las cosas. Breathe. Respira. I told these people, Le dije a esta gente, I don't love queer people. no me gusta la gente queer o las reinas. I could imagine their face, that Me puedo silence. imaginar sus caras en on silencio Discord. en ese momento. I said, I love people. Yo amo a la gente, So I love you guys. así que les amo. If I had to say I love queer people, Si tengo que decir que amo a la gente queer, I'd a be las stuck reinas, in the judgments that estaría you're fighting to estancado get en el rid of. juicio de lo que tú estás tratando de quitarte. I love you guys. Les amo, chicos. And then the silence changed. Entonces el silencio cambió. It was a silence. Fue un silencio. And then someone says, Y yeah, that's alguien cool. dijo, eso está guay. And I said, let's play. Ahora juguemos. Okay? I'm gonna cast a firebolt Voy a lanzar un hechizo de bola de and roll the fuego. dice. Y Just move tire los on. dados, continuemos.
having a conversation about the development of AI. Teniendo una conversación del desarrollo de la inteligencia artificial. And the AI will reach a point La inteligencia artificial llegará a un punto that it will behave like a sentient being, que se va a comportar como un ser sintiente, whether it is or not. ya bien lo sea o no. Okay? And then, Y luego, if it becomes a threat, si se convierte en una amenaza, you will want to disconnect it. vas a querer desconectarlo. And then you have the ethical conversation. Entonces tienes la conversación ética. Is it ethical to do so? ¿Es ético hacerlo? Now that it got to this point. Ahora que llegó a ese punto. If there's a mouse in my house, Si hay un ratón en mi casa, my girlfriend will flee. mi novia va a huir. Kill it! ¡Mátalo! Or actually get rid of it. Don't O kill it, but no lo throw mate, it away. pero sácalo. And I'm like, Y yo como, Kill it. Mátalo. yeah, because in periods, Por it's an periodo, invasion es una invasión in the place where I live. donde vivo. We have to, immediately. Inmediatamente. Then you have these two intellectual people. Gente muy intelectual. Is it ethical? ¿Es ético? It's going to try to kill you Va a anytime. tratar de matarte a ti en cualquier momento. Unplug. Desenchúfalo. That's what nature does. Eso es lo que la naturaleza hace. There's too much of a creature somehow, somewhere. Hay demasiadas criaturas de una especie en algún lugar. Nature tries to balance. La naturaleza trata de equilibrar Okay? Until there's an invasion. hasta que hay una invasión And it destabilizes the system. y desestabiliza el sistema And everything dies. y todo muere, Including the invasive species. incluida la especie invasiva. Not always, but most of the time. No siempre, pero la mayoría de las veces. And eventually it regrows. Y puntualmente crece. It can take 1,000 years, but it will. Puede llevar 1000 años, pero crece. Understanding nature Entender la naturaleza requires us to be requiere available. que estemos disponibles And less stuck in our head, y menos estancados en la in our cabeza, judgments. en los juicios. There's the ecologists Están los ecologistas who care about the ecology que le preocupa la ecología and the effect of mankind's. y el efecto de la humanidad. Apparently, we can't say that word anymore. No podemos decir esa palabra ya más. The effect of humanity's La activities on palabra- nature. el efecto de la humanidad, de la actividad de la humanidad. It's not vodka. No es vodka. Yeah, no, it's just water. Just teasing, Es agua, pero estoy de broma. So, there's also the ecologists, También están los ecologistas, the dramatic ecologists. los ecologistas dramáticos. They don't say the words, No dicen las palabras, but what they mean pero lo que quieren decir, is 4 billion humans should die now. 4 billones de seres humanos deberían morir ahora. That's what they're saying. Eso es lo que están diciendo. Like, fuck off, guys. Que les den, chicos. Okay? They don't say it. It's not, we have to save all lives No dicen que tenemos que salvar todas las of vidas. all species. De todas las There's too especies. much Hay population. demasiada And población. they start y- to talk and y basically, empiezan a hablar, básicamente. and I'm telling, okay, you, Y estoy diciendo tú, Specifically you. específicamente tú, please Por support favor. your beliefs apoya tus creencias and don't reproduce. y no te reproduzcas. Okay? And they come around with their 4 kids. Y vienen con sus 4 But hijos. nature, Pero la naturaleza, you get it? ¿lo entienden? Like, we have to let nature be, but Tenemos que dejar a la naturaleza There's ser too many como es, humans. pero hay demasiados humanos. we can't kill these wolves No podemos matar a estos lobos invading que our invaden nuestras cities ciudades because we're the one who invaded their porque nosotros forests. invadimos sus bosques. Okay, I understand what you're Entiendo saying, lo que dices,
But when you push that Pero philosophy cuando empujas esa filosofía to really respect it, para ser verdaderamente respetado, you're saying that 4 billion people, humans, es que should die, 4 billones de seres humanos deberían morir. and you refuse to say that phrase Y because it would be rechazas decir esa frase porque inaccurate, sería inappropriate. inapropiado. No, I want all humans to live No, quiero que vivan todos los humanos and all the wolves, y todos los lobos. and you just, limit human reproductions. Limitar la reproducción But humana. contraceptives are not natural. Pero la You see a contracepción no es natural. like a closed-minded, Una mente view. cerrada, un punto de vista de mente cerrada. and that's denial. Y eso es negación. That is arrogant. Eso es arrogante. Okay? These ecologists that Estos ecologistas are vandals que son vándalos against the en infrastructures contra de owned las by capitalists. infraestructuras que poseen los capitalistas. This is not the way to go. Esa no es la manera de hacerlo. Because there's a whole lot of science people Porque hay un montón de gente de ciencia that are not violent que no son violentos, who explain to these que capitalists explican a estos capitalistas if most of the population que la die, mayoría de la población muere, you're not going to sell fuel. no vas a vender gasolina. Okay? So that's what one must do. That is what? That's what we must do. Eso es lo que debemos hacer. So you can stay rich, Para que puedas permanecer rico, humanity must remain functional. la humanidad tiene que seguir siendo funcional Okay. si quiere seguir siendo rico. And it's adjusting. Y se va It ajustando. is adjusting. Se está It's ajustando. not perfect. No es perfecto, It's work in progress. pero es un trabajo en progreso. Do you understand? Entiendo. That works. Eso funciona. Just the time to Solo el realize tiempo para darte cuenta that if we are que si dead, estamos muertos, we're not going to a no supermarket. vamos a ir a un supermercado. And so, shit, yeah. Oh, mierda. So if I want to make money with Entonces, them, si quiero sacarles el dinero, I have tengo que to keep them mantenerlos able to walk to siendo the supermarket. capaces de caminar al okay? supermercado. This kind of thing. Este tipo de cosas. Or maybe we have them all order online. Or what? Or maybe we make them all order O quizás online. hacemos que lo ordenen todo en línea. Just kidding. Broma. So, you see, ¿Ves? that's another topic we Es otro tema have to consider que tenemos que considerar. in respecting nature. Al respetar la naturaleza, What can we do with the current ¿qué condition podemos hacer con la condición actual? instead of being En focused lugar de estar enfocado on the past en el pasado, of what wrong we did de lo mal que lo hicimos, because we didn't know the porque no consequences were sabíamos going to las happen. consecuencias de lo que iba a suceder. And when we start to Y cuando know empezamos a saberlo, those in power didn't listen, aquellos que estaban en el poder no and escuchaban. please don't tell Y me por favor, about the no me digan president sobre el said. presidente Okay? dijo. So we're in Magia class. Estamos en una clase de But you Maha Vajra, understand, pero entendéis, I know, sé the people in power que la gente en el poder, influenced by the people with money, influenciada por la gente con dinero, have been human. han sido humanos. Okay? Now, Ahora, in your life, en tu vida, have you ever disregarded counseling ¿has alguna vez descartado un consejo and somewhat you knew donde en el fondo tú sabías that, eating that cake was not good for y you tú sabías que continuar comiendo esa tarta no era bueno para and ti still eat the cake? y aún así te la comiste? And then say, Y luego dijiste, ouch, au, I should have listened. debí haber escuchado. Sometimes it's not the cake. A veces no es el pastel, Sometimes it's the scotch. a veces es un whisky, Sometimes it's the drugs. a veces es la droga, Sometimes it's the person you have sex with. a veces es la persona con la que tuviste sexo. I have to stop that relationship, Tengo que parar but esa relación, pero I'm going to go eat the voy cake. a ir a comerme el pastel. Now, Entonces, look at yourself. mírate a ti.
Are you that better than the capitalist who Eres tanto still mejor que los capitalistas burn the atmosphere? que todavía queman know, la atmósfera. Can you look at yourself Puedes mirarte a ti and accept y aceptar your human condition? tu condición humana. Take charge of yourself. Permanece a cargo de ti. And then Entonces, pray that others reza take charge of para que otros themselves. estén a cargo de sí mismos. Vote Vota for those you feel are por aquellos que taking tú sientes care of que están themselves. cuidando de sí mismos. You know, use the Usa influence la you influencia have que sí tienes as non-violent as possible, de la manera menos violenta posible, which means non-violent, lo cual quiere decir sin violencia, Like, completely non-violent most of the time. completamente sin violencia la mayor parte del tiempo. And sometimes, I mean, it's not violent. A Sometimes it's veces no es just violencia, a veces es tell it hard, decirlo con ganas but just to be heard, not to hurt. para ser oídos, pero no lastimar. Okay? You do your best Haces lo to mejor que puedes join the movement you want to para join, unirte al movimiento que te quieres unir and don't be that hypocrite y no seas tan hipócrita who is not using the words quien no está usando las palabras the same way we just trained the de la experience, misma manera en que hemos entrenado la experiencia, but they are expressing pero están expresando kill 4 billion humans. mata a 4 billones de seres humanos. Because that's what they're Porque doing. eso es lo que That's están what- haciendo. that's what they actually Eso es lo que secretly de hecho secretamente Say dicen while intensely reproducing. mientras se reproducen de manera intensa. Because you have to respect my rights now. Porque tienes que respetar mis derechos ahora. Okay. Right? So, Bien. in any point, Respira. En cualquier punto, revelation of nature la revelación de la naturaleza requires you to look at requiere yourself que te mires a ti as a human. como humano. Start by taking responsibility Empieza tomando your own responsabilidad choices de tus propias elecciones and accept y acepta that sometimes que a veces it's too late. es demasiado tarde. It's not too late to act. No es demasiado tarde para actuar. It's too late to Es change demasiado the tarde para past. cambiar el pasado. It's too late Es to demasiado change tarde para cambiar previous action. las It's done. acciones previas, ya están hechas. Okay, with the current Con situation, la situación actual, what can I do? ¿qué puedo hacer? With all the technological knowledge we have Con todo el conocimiento tecnológico que tenemos right now, ahora mismo, my feeling, mi sentimiento, which is highly subjective, lo cual es muy subjetivo, but it is corroborated by, pero es various- corroborado por, it's not a study yet, but no es un it's estudio aún, pero opinions son of opiniones smart people. de gente inteligente. We could go up to 12 billion people on the earth Podríamos subir a 12 billones de personas en el planeta if we stop protecting patents and copyright, si dejamos de proteger patentes y copyright, if we stop si dejamos de attachments to the money we make with al our apego mind, del dinero que hacemos con nuestra mente, and liberate the Y greatest liberar ideas las mejores y grandes ideas, for everyone to para be que allowed todos to puedan make it happen. hacer que suceda 12 billion humans 12 billones de seres humanos with a perfectly harmonious ecosystem on earth. con un sistema armónico, un With- ecosistema armónico, Just a little less space for animals than now. con un poco menos de espacio para los animales que ahora. Build in height, not in width. Construir hacia arriba y no hacia los lados. Okay? Some over the ocean. Algunos en el océano, Laboratories under the ocean. laboratorios bajo el océano, Not destroying the ocean life. sin destruir la vida de los océanos, Harmonizing
armonizando, bringing back trayendo de the vuelta balance el equilibrio with all the technological wisdom we con have. todo el conocimiento tecnológico que tenemos, Wisdom, sabiduría, not the knowledge, no el the conocimiento, wisdom. la We sabiduría. know it, Lo sabemos and we can deliver y experience. podemos desarrollar nature. experiencias para la We have naturaleza. everything. Tenemos todo. Greed La avaricia is blocking evolution. está bloqueando la evolución, blocking está harmony. bloqueando la armonía. All right. Bien. Your mind goes to all these greedy Tu power mente va a house todo people. ese poder, a la gente poderosa con casas. The first one that goes home El primero que llega a casa and think, y piensa, how can I make more money? ¿cómo puedo hacer más dinero? Which is okay. Lo cual está bien. It's acceptable. Es aceptable. You can make more money. Puedes hacer más dinero. Just work more Trabaja más at a service that people actually want. en un servicio que la gente quiera. There's two conditions. Hay dos condiciones. Working, Trabajar and someone must want that work first. y alguien debe querer ese trabajo. It's not necessarily going to be something you want to do as a living. No necesariamente será algo que tú quieras hacer. Use that money Usa ese dinero to go home para ir a casa and have a hobby. y como hobby You do whatever you want to do haces aquello que tú quieres hacer. for fun. Okay? Divertirte. I mean, before this current Antes era, de esta era, a human was born in a un farm. humano nacía en una granja He was going to be a farmer, y era granjero. and that's the end of it. Y se acabó. And the black sheep of the family Y la oveja negra de la familia would just leave the farm because no one stands dejaría him, la granja porque nadie la aguanta and he will go become something y else. se convertiría en otra cosa After a few life lessons, después de unas cuantas lecciones de vida and he's going to spend his life doing that. y pasaría su vida haciendo eso. This is the first time in humanity. Es la primera No. vez en la humanidad, I would say it's the third one, diría que es la tercera, but it's rare pero es raro that a society que builds la itself sociedad se construye to a point hasta un punto that you can do what you que feel puedes like hacer lo que te apetece sometimes, a veces and even change in e the course of incluso your life. cambiar en el curso de Okay. tu vida, Because the Greeks did it, porque los griegos lo the hicieron, Romans did it los romanos lo hicieron for the elite of population. para la población de élite. Now it's almost everyone. Ahora es prácticamente todo el mundo. Not everyone, but almost. No todos, pero casi. Pretty cool, right? Está muy guay, ¿eh? All right. To better understand nature, Para entender mejor la it's naturaleza, important to es importante look at ourselves mirarnos a nosotros before our fingers antes pointed de que at nuestro dedo señale the guy with money. al tipo con dinero. Which doesn't mean that they were Lo cual right. no significa que tengan in que the way estén they bien act. en la manera en la que actúan. I will say, Diré, a world built on greed un mundo construido sobre la avaricia is better than a world built on hatred. es mejor que un mundo construido sobre el odio, Because before the capitalistic era porque antes de la era capitalista was the era of war. era la era de la guerra. Every 2 generations, a Cada country dos was at war with generaciones, another. un país estaba en guerra con otro. They fought for resources Peleaban por recursos instead of working en lugar de trabajar to build it. para construirlos. Greed La avaricia is a progress es un progreso from war. desde la guerra. Now Ahora we progress progresamos into an era of science, hacia una era de la ciencia, an era of knowledge, una era del conocimiento. and that Y eso will bring an era of wisdom. va a traer una era de sabiduría. It's okay. It's working like that. Está funcionando así. It's good. Es bueno. Okay.
But these dramatic ecologists, Pero estos ecologistas dramáticos, I mean, I'm super pro ecology. soy super pro a favor de la ecología. When I learn something new Cuando aprendo algo nuevo that I can do for ecology, que puedo hacer por ecología, that doesn't require too much work because I'm lazy, que no requiera demasiado trabajo porque soy flojo, but they found ways to make it perezoso, easy. pero encuentran maneras de hacerlo sencillo. Throw this in the blue bucket instead of the black bucket. Tira esto en el cubo azul en lugar de en el negro. Sure. Seguro. Buy this thing instead of Compra that thing. esto en lugar de lo otro. Yeah. Sí, Denmark. Dinamarca. The most ecolo people I've ever heard La gente talking, más ecologista que he oído hablar, with the most wrapping on every product that exists. con la mayor cantidad de envoltorio en la 3 comida que layers existe. of wrapping 3 capas de envoltorio over a piece of meat sobre un trozo de carne, because it's sanitary. porque es sanitario. You go to Mexico, Vas a México, it's in a piece of newspaper es un trozo periódico, on the shelf with the flies, you know? en una estantería con las moscas. Yeah? They recycled the newspaper. Reciclan los periódicos, They gave it another use le dan before. otro uso antes. It's like, that is anti-sanitary. Eso es antisanitario. The Danish, Los daneses they will look at you with te this. miran con esa... If you do this or that action. Si haces esta acción o aquella. Not all No todos the dramatic ecologists. los ecologistas dramáticos. Oh, I gave seminars there. Damos seminarios I allá. got the gaze. He tenido la mirada. It's like, cool. Guay. Right. Okay. And then you have a package luego- of broccoli, Tienes un paquete de brócoli, 2 broccoli individually brócoli. wrapped in plastic, 2 brócolis envueltas en plástico Together. de manera individual, juntas, wrapped in a plastic. envueltas en plástico. That's cool. That's cool. Okay, In my country, En mi país there's 2 unwrapped broccoli. hay 2 brócolis sin envolver. There's a bunch, Hay un montón, de hecho. and you can put 2 in your cart if you feel Y like it. pones You know, it's 2 en just tu like. carro si te apetece. Do you understand? ¿Entienden? Of course, the Danish, Por the supuesto, Swiss, que all los the daneses, Scandinavian los countries, suecos, todos los países escandinavos they're also Suizos, hyper son ecologists, súper ecologistas at the global level. al nivel global. And then Y luego it's just education. es solo educación. You have to put the plastic in the recycling. Tienes que poner el plástico en el reciclaje. You could have avoided Lo podías haber evitado. probably 70% of the energy Probablemente invested in the recycling 70% process. de la energía invertida en el proceso de reciclaje. If you're not afraid Si no tienes miedo of nature, de la naturaleza, if you trust si confías your immune system tu sistema inmune and your very good medical system. y tu sistema sanitario. I mean, I've also been to Panama and Costa Rica. También he estado en Panamá y Costa Rica. The Danish have a good immune system. Los And daneses tienen they un have a buen good medical sistema system. inmune y un buen sistema Okay. médico. Some of these countries have awesome doctors and En algunos medical de estos países systems now tienen médicos y sistemas médicos maravillosos compared to 20 years ago. comparado con 20 Nonetheless, años do you atrás. see? Sin embargo, Because porque these people esta gente just were not educated no han sido educados towards that direction instead of hacia this esa one. dirección en lugar de la otra. You know, I've just looked at it objectively, Lo miro de manera objetiva. and the amount of Y garbage la you have to cantidad de recycle. basura que tenéis que reciclar These guys are so pro recycling son tan pro reciclaje that they produce more stuff to recycle. que producen más cosas para reciclar. It defeats the original purpose. Elimina el propósito original. And now they're making dresses Ahora out of garbage. hacen ropa And, de basura carpets out of old car pieces. And y alfombras de But it's alfombras viejas, recycling. pero es reciclaje. yeah, it's kind of Sí. uncomfortable. Es incómodo, But it's ecologic. pero es ecológica, But, but it's uncomfortable. pero es incómoda. You understand this? ¿Entendéis? They want to look nice, Quieren verse bien. so they, buy new clothing. Se compran ropa nueva.
And they're stylish people. Son gente con estilo. The Danish are like in the Lord of the Ring, Los daneses son como en El Señor de los Anillos. the country of Rivendell. Eso, el país de Rivendell. All tall blonde people, Todos super nice, altos, blue eyes. rubios, super bonitos, con los ojos Some have the pointy azules, ears. algunos con las orejas afiladas. The morning, the fog rises to En la remind mañana la niebla se levanta de It's la a magical tierra para place. recordarte que es un lugar mágico. you. Okay. You know, they're stylish. Son gente con estilo. There's one thing Hay una cosa that pollutes the most in the world. que contamina lo máximo en el What is the mundo. thing that pollutes the most in the world? ¿Qué es lo que más contamina en el mundo? It's not fuel, No es la gasolina, clothing. es la ropa. Cannot be recycled. No puede ser reciclada. Goes to the trash yard. What? Goes to the trash yard. Va a la basura Sell it to less fortunate people. o se vende a gente más pobre. Okay, you got one stage, goes to the trash yard. Va a un paso y luego a la basura. Takes thousands of years to decompose Lleva miles de años para descomponerse. because most is plastic. It's Porque la not mayoría es plástico. the natural no, fibers anymore. no son fibras naturales ya. Okay? It is the thing that pollutes the most. Es lo que contamina más. And you still need to look good today. Y aún así tienes que verte bien. I'm tired of this one. Estoy cansado de esta. It looks old. Se ve vieja. Do you understand that? ¿Entendéis? I'm not telling you No te estoy diciendo how to manage your cómo clothing. manejar tu ropa. I'm telling you Te digo every opinion you have cada about opinión que ecology tienes sobre la ecología is still based on the sigue conditioning basada you en el have, condicionamiento the que education tienes, you la have, educación que tienes, and you can be y puedes convinced estar convencido to be an ecologist de ser un ecologista, and go home irte a casa and do all the y hacer anti-ecology todos los behaviors comportamientos antiecologistas that you were not enforced at school and que through no the te media. enseñaron en la escuela o en las redes sociales. Do you understand that? ¿Entendéis? For the Danish, Para los I like these daneses. Danish because Me they're gusta here. molestar a los daneses porque hay algunos aquí. I would have used this, the Mexican if they were here, but now they're Serían los Danish. mexicanos si estuviesen aquí, pero están los daneses. Before you get angry, I'm not Antes talking de Danish, like enfadarte, everyone. Ahora no hablo de los daneses, sino todo. Before you get angry Antes de enfadarte at someone con alguien that does not behave que no se comporta according to de your acuerdo a tu education, educación, your cultures, a tu cultura, your beliefs. a tus creencias, Just look at yourself, mírate a ti. okay? You have to act this way. Tienes que actuar de esta manera. Seriously? ¿En serio? Maha, you have to Maha, prone tienes being que vegan. probar ser vegano. Seriously? ¿En serio? I'm inviting you to the restaurant Te invito a un restaurante. right now. Ahora mismo. Oh shit, yeah. Oh, sí. You want to Yeah, eat man. with me? ¿Quieres Oh comer yes. conmigo? Sí, sí. Master, I want to eat with Maestro, you. quiero comer contigo. All right, let's go to Okay. the steakhouse. Vamos a una casa de bistec, All right. a un asadero. I'm not pro carne. No soy pro carne, I'm not, I'm not pro meat. no soy pro carne, I'm not against it. no estoy en contra. Nah. You see, one thing that is as heavy Una cosa que es tan pesada. as, but Maha, the pero president Maha, el said, presidente dijo, is when a granola person es cuando una persona granola wants me to join their religion. quieren que me una a su religión. The vegans Los veganos are religious people son gente religiosa that if you're not part of their religion, que si no eres parte de su religión, you're one of those going to hell. tú eres uno de esos que se va a ir al You don't know the infierno. truth. No conoces la verdad. And they won't knock at your door, but Y no van a tocar en tu puerta, you know, pero have you, do you know the benefits of? conoces los beneficios They want to know if you found Jesus. No quieren saber si encontraste a They want to know, Jesús. did you know? Pero The benefits.
los of beneficios this kind of food, de whatever. este tipo de comida o lo que sea. Every decade it changes also. Cada década cambia también. So they were right 10 years ago. Tenían la razón hace 10 años. They're just differently right today. Y hoy diferentemente tienen la razón But también. most of it is still green leaves anyway. Pero sigue siendo todo hojas verdes. And the attitude Y la actitud of having to convince. de tener que convencer. But the thing is, Pero la cosa es when they know the Buddhist que master cuando saben que los maestros still will budistas eat meat, siguen comiendo carne, I've seen some with watery eyes, he like visto a unos cuantos con los ojos llorosos, heartbroken. completamente con el corazón roto. That is a religious belief. Eso es un comportamiento It's like- religioso, es como His soul is corrupted. su alma está corrupta. But Maha, the amount of animals on the La cantidad de planet, animales en el planeta they fart. se tiran pedos. Hopefully it's not arcoiris. Con suerte no son arcoíris Anyway, de cualquier and forma. they make gases and... Y crean gases. All right. Did you buy new clothing this year? ¿Te has comprado ropa nueva este año? Yeah? ¿Sí? What's had to do with it? ¿Qué tiene que ver? Did you need new clothing? ¿Necesitabas ropa nueva? So, well, for my morale, yes. Para mi moral, sí. All right. Cool. Guay. Yeah. I get it. Lo entiendo. Oh, by the way, I'm going to go and buy new clothing. Por cierto, yo me Like, voy a ir a this comprar afternoon. ropa esta tarde. Okay, I'm not on a guilt trip where you No like, estoy en un viaje de Stop culpa donde tenga que pararlo. I'm going to go because I feel it's needed. Voy a ir porque siento que lo necesito And I also want to look nice. y también quiero verme bien. So it's not going to be built of car parts. Y no va a estar construido De parte de coche. de It's not going to be autopiezas car de parts. coche. You know, it's going No va to, a ser partes de coche. recycled water bottles or No whatever. va a ser botellas de agua recicladas. You get it? I understand. Lo I understand. entiendo. We're all in this together Estamos juntos en esto, with what we know now con lo que sabemos ahora. as humans with little power over the whole system. Como pequeños humanos con poquito poder sobre el sistema entero, What can we do? ¿qué podemos hacer? And as humans, Como humanos, as a whole, como totalidad, with the knowledge we con el have conocimiento que collectively, tenemos colectivamente, if the boat sinks, si el barco se hunde, we're all in that boat. todos estamos en el mismo barco. So what can we do? ¿Qué podemos hacer? That's a phrase from Elon Musk Esa es una frase de Elon Musk that so many people hate. que tanta gente odia. And his mentality Su mentalidad, is, what can I do to save humanity? ¿qué puedo hacer para salvar a la humanidad? He's an arrogant human. Es un humano arrogante, He's mentally violent with people. es mentalmente violento con la He's gente, not a good boss. no es un buen jefe. He says, Él dice whatever I must do que lo que deba hacer, sea lo que sea, to save humanity from para its salvar la own humanidad de su destruction. propia destrucción. I'm not treating him as a saint. No le estoy tratando como un santo. As a human is sometimes an asshole. Como humano a veces es un tonto el culo. Okay? I'm not justifying him. No lo justifico. But he allows anyone Pero to use permite a his cualquiera patents. que use sus patentes. He protects his inventions, Protege sus inventos so no one can sue anyone if another use it, para que nadie pueda denunciar a nadie si lo usa, if it's useful for humanity. si es útil para la humanidad. And if it's something destructive, Y si es algo destructivo, he has the right to sue them to make them stop, y él tiene el derecho de demandarlos para que paren, because he protected the thing. porque protegió la cosa. I mean, that sounds dangerous. Eso suena interesante. That sounds like a guy who can control humanity Eso eventually. parece como un tipo que puede controlar la humanidad puntualmente. So, there are safeguards against that. Don't worry. Hay pues cosas de seguridad ahí. There are safeguards against that. But still, like, people hate him. La gente le odia. He made a business that digs holes in the ground. Creó un negocio que crea agujeros en la tierra. Kilometers and kilometers long Kilómetros y holes. kilómetros, agujeros de kilómetros y kilómetros.
I think he's digging between Los Angeles and San Francisco. Está excavando entre Los Ángeles Okay. y San Francisco. When someone asks a quote to his business, Cuando alguien busca una cuota, una frase, un eslogan para su negocio, the price el precio is 10% es 10% of all his competition. de toda su competición. He has built technology Él ha construido tecnología to cut the price para reducir el precio and the amount of effort y el esfuerzo by 10. a 10 veces. And he says, Y dice, if we have to go underground, si tenemos que ir bajo tierra, we can. podemos. Because if we blow up the surface, Porque si jodemos la superficie, we can dig. podemos excavar. But his first goal Pero su primer is propósito when we go to Mars, es que cuando vayamos a Marte we can live underground. podamos vivir en el terreno Because building domes bajo tierra, porque construir domos is irrelevant. es irrelevante. The 200-kilometer wind will just destroy it. Los kilómetros de 200, los vientos de 200 kilómetros lo van a The destruir. storms. Las tormentas. Yes, but Mars's atmosphere is very No, I know. The storms Las on Mars tormentas en Marte carry rocks and stuff. Llevan It's, roca. it's the content. Anyway, we don't want to talk about it. no We'll just vamos a say hablar de eso, pero it's a weird idea, but he es says una idea rara. if Pero we destroy Earth, si destruimos la tierra, we need a backup. necesitamos un plan B. So this entire build a base on the moon, En construir la base en la luna, go into the ocean, ir al océano, dig a hole, excavar agujeros, live on Mars, vivir all en of Marte, this. todo esto, Like he built a spaceship company construyó una empresa de naves espaciales that is now the most important in the world. que es la más importante en el mundo, Because if we need to go to space, he knows how to. porque si tenemos que ir al espacio, él sabe cómo hacerlo. Now, his behavior Ahora su comportamiento is not holy. no es santo. You know, how he is with other humans is like Cómo se comporta con otros humanos not enough. no es He suficiente. pushes. Empuja, He's intense. es intenso. He had a secretary, Tenía una an secretaria, assistant. un asistente, okay? And she said, y ella dijo, I would like to have a better salary quiero tener un mejor salario, because all the assistants of multi-billionaires porque todos los asistentes de multimillonarios are much better paid than me. están mucho mejor pagados que yo. He said, Y le contestó, before I give you a upgrade, antes de darte un aumento, I want you to go in 2 weeks vacation, quiero que te vayas 2 semanas de vacaciones, starting now. empezando ahora mismo. Go relax. Ve y relájate. She says, wow, that's fucking cool. Ah, eso está guay. When she came back from vacation, Cuando volvió de vacaciones, he said, le dijo, I did in a few hours en unas horas hice what you do in 2 weeks. lo que tú haces en 2 semanas. You're fired. Estás despedida And he doesn't have an assistant anymore. y ya no tiene un asistente. You have chiefs of department that will take Tiene each jefes their de share of departamento whatever que cada was the uno problem. hace su parte de lo que hay un That's it. You problema see? y eso es todo. He has this mentality Tiene esta mentalidad. of just fucking do it efficiently. Vamos a hacerlo eficientemente. So whoever is not driving at that level is hard. Quien quiera que no está a ese nivel es duro. Shivagam Shivagam is seeking employees busca empleados who are performant que den resultados, as much as him. tanto como él. It took him a decade to accept Le llevó una década aceptar it's not going to happen. que no va a pasar. He now has good Ahora tiene employees buenos empleados that will quickly do in one day que hacen rápidamente en un día what he would do in 2 hours. lo que él hace en 2 horas. Okay? Because he's got this, he's so focused and Porque él está tan performant. enfocado y da resultados All my life, toda mi vida. my employers Mis empleados never believed nunca how creyeron productive I lo was. productivo que soy. It's like I'm focused on the objective and I do it, Estoy enfocado en el objetivo y lo hago. and the mind is so fast. Y la mente es tan rápida. When I was 17, Cuando tenía 17 años, my bosses gathered around me to mis see me jefes work se pusieron alrededor mío para verme trabajar for 10 minutes por 10 minutos. because I did in 10 minutes Porque yo hacía en 10 minutos what took any other employee 4 or 5 hours to do. lo que cualquier otro empleado le llevaba 4 o 5 horas. And it gives me nausea. Y decía, were like, me da náuseas Shit. verte.
Because they didn't see Porque the stuff going. no veían las cosas Work, sucediendo. copy this, paste Copiar, that there, pegar like, esto, lo scroll. otro. It's just like we can't follow the No movement. puedo seguir los movimientos. That was before people were used to look at screen. Pero eso era antes de que la gente estuviese acostumbrada You know, it was a a ver little la pantalla. Macintosh screen Era that big. una pantalla de Macintosh de este tamaño. And I was 17 working in a Tenía newspaper. 17 años trabajando en un periódico. Full speed. Da-na-na-na-na-na. Completa velocidad. All right. They say, wait. Espera. So I waited for an hour. Espere por una hora. They started to print the thing. Empezaron a imprimir el documento. Okay, there's a bug in the Hay un EPS error file, whatever. en el archivo ESP. Can you redo it? ¿Puedes volver a hacerlo? Oh, yeah, sure. Sí, seguro. Bring me a bottle of wine. Tráeme una botella de vino. What? ¿Qué? The director of the company El director de la compañía says, dijo, that newspaper is not printing ese periódico no se está imprimiendo in the current state of things. en el estado actual de las cosas. The 17-year-old boy just asked for a bottle of wine. El chico de 17 años acaba de pedir una botella de vino. He went to the conference room where the Se fue a- VIPs gather, A la sala de conferencias donde los VIP se juntan. opened a bottle of wine, put a Abrió glass, una botella de vino, una copa. start drinking from the bottle. Empecé a beber de la botella. Bam! 10 minutes. 10 minutos. And then I sit and I Y sip luego on my bottle of wine. me senté, bebí vino. So this alien Este alien saved the fucking newspaper. acaba de salvar el periódico. I showed others how to do what I do, Le enseñé a otros a hacer lo que yo hacía. and now they did it like in 2 hours. Y ellos lo hacían como en 2 horas. It's like, wow, we just doubled their productivity. Acabamos de doblar nuestra productividad. I said, okay, Ok, I quit. I'm going Lo back to dejo. college. me vuelvo a la universidad. It was like, this guy was weird. Este tipo es raro. Not everyone No todos has the brain wired. tienen el cerebro conectado In los that cables way. de esa manera. And we have to accept Y tenemos que aceptar others are different. que otros son diferentes. And then I would look at someone do something much slower Y luego veo a alguien hacer algo mucho más lento than I would, de lo que yo lo haría, much better. mucho mejor. It's like I tried to do my own posters. Yo trato de hacer mis propios póster. They look like movies in the 1980s. Parecen el póster de una They're película de los disgusting. años 80. All son of them feos. look like a child finger drawing. Parece un dibujo de un niño. It doesn't work. No funcionan. So I trust the graphic artist. Like, she does it. Like Confío en it's alguien nice. como ella lo hace bien. I think es she's bonito. fast also. Y también es rápida, She's productive. es productiva. So we have to accept Tenemos que aceptar differences las diferencias and take him as it is. y tomarlo tal y como es. There's a business guy Hay un tipo de negocio that he flips on the social medias videos, que veo sus vídeos and business people ask him question. y la gente, los empresarios le hacen preguntas And he asked, y le preguntaron, I'm always like, I'm circulating through employees estoy siempre circulando entre empleados because I never can find, porque no puedo encontrar. and before he even finishes question, Y antes de terminar su pregunta, this counselor al consejero said, it's you. le dijo, eres tú, You're the problem. tú eres el problema, The boss, it's you. el jefe es el problema, tú. No, I pero have to ask a question. tengo que hacer la pregunta. It's because they never are. Es que It's you. nunca I told you, son it's pro- you. No, te estoy diciendo, eres tú. You'll never find someone Nunca as vas a performant encontrar as nadie you. que sea tan productivo como tú. Your business, Tu negocio, your passion, tu pasión, your drive, tu empuje, your dream, tu sueño, every energy in cada you energía en ti is pushing está there. empujando en esa dirección. The employee, El empleado not his dream, no es su sueño, not what he wants to do in no life. es lo que quiere hacer It's en la a vida, job. es un trabajo. He has to take that Tiene que thing, tomar think agarrar about esta it, cosa, pensarlo, what's the next cuál es step, el siguiente and paso, operate operarlo with his con competence, su competencia and he doesn't have any y no tiene emotional energy ninguna energía emocional in you succeeding. en que tú tengas éxito. He needs him Necesita a sí mismo to have a paycheck. necesita tener un cheque. Hire 3 people
Contrata a 3 personas that the 3 of them que los 3 de ellos will do what you do in the same time. hagan lo que tú haces en el mismo tiempo. And if you can, Y si no puede, people will also enjoy the kind of job. gente que disfrute también ese tipo de trabajo. So si puede, some of the energy para que is, parte de la energía sea I got a job in tengo un somewhat the trabajo field. más o menos en el campo. You know? Never count on someone else Nunca cuentes en que otros having the drive you tengan have el empuje que tú tienes in your project. en tu proyecto. You're giving a class, Das una clase, never expect anyone to invite all of their friends to your class. nunca esperes que nadie invite a sus amigos a tu clase. I am an exception. Yo soy una excepción. There are a few people Hay algunas pocas who personas are so excited que están tan excitados that other people que otra gente will gain this kind of experience. se ganan este tipo de experiencia So they do talk about it. y entonces hablan de ello. But that's a rare phenomenon. Pero es un fenómeno raro, Okay? It's almost religious. es casi religioso. Oh no, you have to Oh no, tienes que meet this guy. conocer a este tipo. Yeah? Have you found Jesus? Hey, ¿has encontrado a Yeah, it Jesús? sounds similar, eh? Suena similar, ¿eh? Do you know Maha Vajra? ¿Conoces a Maha Vajra? Do you know Shivagam? ¿Conoces a Shivagam? Have you found Jesus? ¿Has encontrado a Jesús? Jesús, Jesús, deja de cerveza y viene aquí. drop the beer and come here. It's fun to talk philosophy, eh? Es divertido hablar de filosofía, Accepting nature. aceptar la naturaleza. And I've been thinking about, I've been talking about this He now. estado hablando de esto ahora. Accepting Aceptar human nature. la naturaleza humana. Accepting, Aceptar la flora, la flora, the flora. Yeah, like in the world, el mundo, trees and birds and bees. árboles, pájaros y abejas. We're good? ¿Estamos bien? Did All right. you just rule out mushrooms? Can you look at yourself? Puedes mirarte a ti. That's the big question. Esa es la gran pregunta. Okay. Before you have opinions Antes de tener opiniones about other people's sobre behavior el comportamiento de otras personas in nature as humans, en la naturaleza como humanos, come and tell me anything ven comentando cualquier cosa that I should do better as a que human. yo debería de hacer mejor como humano. First thing I will Lo do primero que haré is consider it. es considerarlo. I cannot know if I can grow if I don't. No puedo saber Consider si puedo it. crecer si no lo considero. Then let's play that game. Entonces juguemos ese juego. Can I find one thing you could do as a human ¿Puedo encontrar algo que tú haces como humano that would benefit others? que beneficiará a los demás? To save the planet. Salvar el planeta. One smile at a time. Una sonrisa cada vez. Let's take a break. Descanso. 10 minutes. 10 minutos. Cutting the transmission and